Hello, qangami vloggerama. YouTuberiarlunga takuneriallarakku. The Rock YouTubeqalersimasoq. Huu, mainstreamerit YouTuberinngulerput. Pissangani. Ja. Aana. Reklamiliaq eqqarsaatigissanngikkakka aana videoliaq siulleq. Listen, thanks so much for having me again, bro. I really appreciate it. I mean, I've learned so much since starting my own YouTube channel. I mean, who knew that there was so much fresh, innovative, non-pornographic material? It's crazy. Hey, what are we doing here? Aatsaat takuara. Ila qangami vloggeratta. Aa. Tripodseruni tikittukassaagami, kiisami, vloggeqqissinnaanngorlunga, issatit iluaat. Taakku kigartornikut immaqa kaasarpinniittorsimapput. Kisianni suliartorliumana. Tukkakujuusak manna. Oi. Askane, askana, oi. Sinna, errorsivungami immaqa sullisikka errorakkit. Taava eqqarsarpunga aqagu allarutit errorniarlugit apersut. TV nerisassat. Naapuunngitsugununa sussaajunnaarlugu. I'm Batman. Una tikikkami atortagara. Iteqqaanisorujussuuvunga suli qasoqqasorujussuuvunga taamaammat suli immiussisaalinngilara. Qeq. Allaanngilaq naanneruvoq. Peqinneqanngitsoorneq suli. Iluarisa? Ja. Men om det er til kaliber 22, det ved jeg sgu ikke. Ima Pokémonernikuunngisaannarpunga. Ja. Kisianni inuit suna eqqartornerat takuniaannarlugu. Ja. Ilanngukkama. Ja, pai. Uumasut pingasut nassaarinikuuakka puigortarakku. Ima spillerniarlugu soorlu snapperniarlugu aamma puigortarpara aamma una taamaanniarunarpoq. Nassaassaqanngitsorujuuvoq, imaqanngitsorujuuvoq, naluara sunarpiaq nuannararpiarnerai. Suu. Uumasunnissanerlugu takussuuvoq. Puigorsimassagaluarpara aasiit angutaatima eqqaanngikkaluaruni suleqataata ernera aneersimagami katersorujoorlutik ulloq unnuarullutik. Sumi? Suli Pokémoneraluarpunga nassaarinaveerpakka uku. Taava maani pisingakoorikiparpit. Tassa ullumi silakiaq. 20 tungaanut kiassimaguna. Hvad skal vi have? Rulle, kæmpe rullekebab. Angisooq, jo, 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 jo. Oqitsisariaqarsimanngikkunik. Ammarlugu takulaarsinnaavara. Isiginnaasanni arleqqaarsinnaavunga. Nej. Vloggi pingaarneruvoq. Naammassuaq. Fjernsynerniaritsi una isiginnaarneq. Nassaarpit? Naa. Kingiliukkusoriuk. Ullumi 20 kiallugit, kiallugit. Angullugit kiattorujuunikuugami. Mama. Qanoq ippa? Suli neqitaagunngilaq. Isumaluusakkuloqaaq sussa. Good morning again. Suli vloggi uploadinngilara, ataatsimoortinniarakkit misigisimagama qasungaaratta. Iluamik sulerissanata nuannaarnersaanata. Kisianni piffiit taakku aggerlutillu qaangiuteqqittarput. Taamaattuaannanngilaq, soorunami aamma qasoriuffeqartarpugut ila. Assut. Ingasap feriarnikuunnginnarpit? Kisianni Kangerlussualiassamaarpunga ullut pingasut, sukkaannaq taakkununnga pallalaarniarpunga. Inuuninni pissangasaariartoq. Taava oqaannaraanni. Torrallassagukku inuuneq pissanganartorujussuanngussaaq Miss Dalager Vlogsi soqutiginarnerujunngorumaarpoq. Kisianni takorloorpara uploaderisarnissaq ajornakusoorninngortorujussuussasoq. Sumunnarpit? Brugsen Delikatessimut pisiniapallulaarpoq. Pokémonerniarlunga aqunngitsunga, Pokémonilaariarlunga. Maniinneq. Maniinnerput. Qumatiinnaqakka. Ja. Assa mobiilera batteritoq. Sassuma arnaaniillunga sumit nassaarama. Sassuma arnaa ajunngilaq ila. Qanormaa, inuunermi pilersitsisarami soorunami aamma mannimik tunivaa. Sassuma arnaa. Taava massakkut club sandwichissagama telefonikkut aappallalaarallu suliartussuu sulereeriaruma takuss. Pizza nummer 14. Taakku taanna tulaarerpara qassusorujussuugami ullumikkut vloggi naammassiaaginnalerpara, aqagu freerpunga. Aqagu vloggissuunga ulloq naallugu. Nalukkiarusuppara ajornassanngippat. Aqagu takuss. Godnat.